Genesis bung 40. Joseph in hen tate mang a letkhia. Huan huai thil khit in hichi ahong hi a, Aigupta kumpipa uain pepa leh a tanghou bawlpan a pu uh Aigupta kumpipa a lungkimsak kei uhi. Pharaoh a sikha heutu nihte tungah, a uain pia heutu pen tungah leh a tanghou bawl heutu pen tungah a hehta hi. Huchiin vengmi pawl heutu in Joseph hena a omna suangkul ah a tangsak ta hi. Vengmi pawl heutu in amau Joseph a kemsak a, amau a na a sepsak ua, bangtan hiam tak a tang uhi. Suangkul a hen a om Aigupta kumpipa uain pepa leh tanghou bawlpan zan khat khiatna tuamtuak mang a nei uhi. A zingin a kiang uah Joseph a va lut a, amau a va mu a, ngaiin, a na lungkham mahmah uhi. Aman, Bangchi na hi ua, tuniin lungkham mel pu na tel uh chia? chiin Pharaoh sikha heutu suangkul a tangte a dong hi. Amau a kiangah, Mang ka nei tuak ua, hon hilh chiansak thei kuamah lah a om ngal kei a, a chi uh. Joseph in a kiang uah, Mang hilhchetnate Pathian a ahi kei maw? Hehpihin na mang uh hon hilh un, a chi hi. Huchiin uain pia heutu penin a mang Joseph a hilh a, a kiangah, Ngai dih, ka mangin ka ma ah grep gui a hong om hi. Grep gui ah ka hiang thum a om a, a hong selnou ua, a hong pak ua, a pak bomte grep minte a hon piangsak uhi. Huan ka khut ah Pharaoh nou a hong om a, grep gah ka lou a, Pharaoh nou sungah ka suk a, huai nou Pharaoh khut ah ka na pia, a chi hi. Joseph in a kiangah, A hilhchetna hiai hi, ka hiang thumte ni thum ahi. Tu akipan ni thum in Pharaoh in na lutang a domkang ding a, na nasepna mah hon semsak nawn ding. A uain pepa na hih lai a na piak ngeina bangin a khut ah Pharaoh nou na pe nawn ding. Himahleh na dinmun a hong hoih hun chiangin hon thei gige inla, hehpihna ka tunga langsakin, Pharaoh kiangah ka tungtang hon gen inla, huan hiai inn akipan hon pikhia in. Hebru gam akipan min a guk a, a hon guk mang uh ka hi a, hiai gamah leng kokhuk sungah hon khumna dingin bangmah ka hihkhial kei, a chi hi. Tanghou bawlpan hilhchetna a hoih chih a theihin Joseph kiangah, Ken leng mang ka nei a, ngaiin, lohbeu thum ka lu in na pua hi. Lohbeu tungnung pen ah Pharaoh an tanghou bawlpa bawl chi chih ana om hi. Huaite vasaten lohbeu ka lu a ka puak akipan ana ne souhsouh uh, a chi hi. Joseph in a dawng a, Hiai hilhchetna ahi. Lohbeu thum ni thum ahi. Tu akipan ni thum in Pharaoh in na pumpi akipan na lutang a domkang ding a, singdawn ah a khai ding. Huchiin vasaten na sa a ne souhsouh ding uh, a chi hi. Huan hichi ahong hi a, a ni thum ni Pharaoh pianchampha niin aman a sikhate tengteng adingin ankuang a lui hi. A sikhate laka uain pia heutu pen lutang a domkang ta hi. Uain pia heutu pen uain pe mi mahin a pangsak nawn a, Pharaoh khut ah nou a pe ta hi. Himahleh Joseph in amau a hilhchet bangtakin tanghou bawl heutu pen a khailum ta hi. Himahleh uain pia heutu penin Joseph a thei gige kei a, a mangngilh ta hi.